Oh, je suis au bout de ma vie. Oh là là, j'arrête pas de tousser. C'est une toux sèche encore en plus, c'est une catastrophe. Alors là, ils vous vendent ça là. Bah alors ça, c'est totalement placebo, c'est plein de sucre, ça fonctionne pas, c'est une saloperie. Wow. Je vais vous montrer une solution complètement naturelle pour stopper cette toux le plus rapidement possible et vous soulager. Parce qu'alors là, des toux nocturnes, c'est juste une catastrophe. Alors, les deux points sur lesquels il va falloir appuyer se situent. Là, vous avez votre clavicule. Là, juste là, à cet endroit. À 2 travers de doigts, juste en dessous de votre clavicule. Avec votre index et votre majeur. Vous allez appuyer très fortement dessus. C'est le méridien du poumon de chaque côté. Et vous appuyez très très fort. Et vous allez voir que très rapidement, votre toux va se stopper. N'hésitez pas à me partager cette vidéo à de nombreuses personnes qui ont une toux sèche. Ouah, moi, je vous dis à bientôt. Regardez, ça va déjà nettement mieux.